Karketu Dili FC konsege sai kampiaun primeiru lugár, bainhira hala'o jogu kontra adversáriu FC Coração iha Liga Primeira Divizaun époka tinan 2025, ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili, sábadu fin de semana ne'e. Iha inísiu jogu ekipa rua ne'e tun ho jogu ne'ebé mak kuidadu tebes, tanba ekipa Karketu nu'udar ekipa kampiaun Liga Timor-Leste époka tinan 2021. Enkuantu ekipa Coração FC nu'udar klube promovidu ne'ebé foin promove an iha Primeira Divizaun Liga Timor-Leste, hafoin sai kampiaun ba Segunda Divizaun Liga Timor-Leste iha époka tinan kotuk liubá. Ekipa rua ne'e lansa kontra-atake ba malu ho kuidadu, maibé ekipa Coração FC ne'ebé hatudu ritmu jogu ho di'ak konsege domina liu bola no tama ba iha minutu balun ekipa Coração FC konsege hetan oportunidade osan mean, lidera uluk golu ida ba Karketu Dili FC nia guarda-rede, hodi halo skor sai ba 1. Jogu kontinua la'o, Karketu Dili FC ne'ebé mai ho espíritu vontade maka'as, koko halo atake ba Coração FC, maibé la rezulta golu tanba defeza husi Coração FC sólidu tebes hodi salva bola. Jogu nafatin la'o ho tendénsia aas, la hamate mós espíritu kompetitivu husi ekipa promovidu ne'ebé hodi lansa atake ba Karketu Dili FC, maske nune'e la iha golu ruma mak akontese to'o termina jogu primeira parte, skor mantein ho skor 1 a 0. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun, kontinua ba jogu segunda parte, ekipa rua iha ambisaun aas hodi lansa kontra-atake ba malu. Ekipa Coração FC ne'ebé domina liu jogu aumenta tan golu ida ba Karketu Dili FC, hodi halo skor sai ba 2 a 0. Ho skor refere, halo jogu sai manas liután ba ekipa rua hodi lansa kontra-atake ba malu iha minutu ikus atu termina jogu segunda parte remata. Sorte di'ak ba ekipa Karketu Dili FC maka marka golu ida ba FC Coração, to'o termina jogu segunda parte, vitória ba Karketu Dili FC. Ho rezultadu rekolla medalla tasa ida, inklui osan hamutuk 25.000 dólares amerikanu. Prezidente Klube Karketu Dili FC, Luis de Oliveira, konsidera rezultadu ne'ebé sira hetan hanesan alvu importante ida ba klube hodi halo preparasaun di'ak liután iha futuru. Sin, primeiru hakarak hato'o agradesimentu ba públiku tomak, ba ami-nia supporter, ami-nia sósiu sira, estrutura, jogadór, no mós ba Timor tomak ne'ebé mak hadomi bola. Ami kontente, ami hetan kampiaun ba dala haat. Ida-ne'e sai hanesan alvu ida. Ami prepara didi'ak fali ba tinan oin. Hanesan ami hatete ona katak Karketu kuandu tuir époka ida sempre iha target para sai kampiaun. 100% ambisaun mak kampiaun. Kada époka ami-nia target tenke ser kampiaun. La'ós taka dalan ba sira seluk-seluk. Maibé ida-ne'e hodi haforsa mós ba klube sira seluk-seluk atu bele mai ita kompete desportu, la'ós polítika. Desportu para tau ita lori ita-nia rai nasaun Timor ba. David Gonçalves, GMN.